capten Pen-y-bont i'w chymryd i. Owen yn isel anisgwyliadwy. A mae'n mynd i gael cyfle arall i'r hoeddi mewn ydi o. Cyrcoff yn brwydro'n dda, mae wedi gyd yn ardderchog y bel at y postyn pella yna. I'r hwyd ochr mae'n mynd. Ond fe nath Cyrcoff yn ardderchog fan'na. Ie, bog oedd ar y postyn pella. Newydd oedd ar y cae, ond mae'r coesiad i'r postyn pella ni'n da. Davies. Allai chadw fewn gall. Ac yn y diwedd mae bel yn cael ei chlirio gan Price. Cyfle arall Pritchard fel yma. Pel arall i mewn, chwilio am Clayton Green. Green yn cael ei benni ddi o raid fe Mestyn. Mae di chadw'n fyw, mae di gyd yn dda! A mae'r peniad yn mynd fewn yn y diwedd a Crôl sydd wedi gweithio mor galed gydol y gêm. Yn ei gêm gyntaf erioed yn uwch gyngrau'r Cymru. Yn rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Nath Green yn gampus a mae Crôl di manteisio a mae Pen-y-bont ar y blaen o gol i ddim. Ie, dwi'n mynd poeni faint arno, mae di bod Clayton Green nid yn gampus. Ti weld o, Crôl yn edrych o ddiwrthydd un o'r ongl arall. Dydy Evans sy'n gwybod lle mae o. Mae wedi dod o ochr dall o rwan. Dwi'n gwybod sgorio. Llithriad gan Gammon Crôl. Nawr te, cyfleu'r gydio! Oedd honna yn gampus. Oedd honna yn hollol gampus. A mae'r bachgen ifanc 20 oed yn ei gêm gynta yn uwch gyngrau'r Cymru yn perfformio mewn ffordd y byddai reolwr o. Un o'r sgorwyr gore'n hanes yr uwch gyngrau'r y falch ohono fo. Ac yn sydyn, mae'r gêm a di troi ar ei phen. Llansawel dim, Pen-y-bont 2. Ia. Cyn Owen fydd yn tanio hon. Fo sy'n ei chymryd taro'r bar. Be di'r sgil yma wrth gwrs ydy, i fyny a lawr i, ond Dwi'n mynd gymaint o bwyr arni na di. Mae eitha pasio'i wrth gyrmanu hi efo ti mewn i droed na. Mae eitha magic wand bach gynno fo. Sage. Cael ei groesio dem. Mae'r golwr yn aros ar un Lles Bowen yn mynd amdani hi. Ia, a mae o'n teimlo bod o'n gyfle. Nath Borge ddefnyddio ei brofiad. Oedd o lle oedd angen i Borge fod yn doedd. Bale at Davies. At Cyrcoff yn gwahodd Wer ar ei hôl i. Mae Wer yn gyflym, mae'r hi gyflym, mae Wer i mewn, arbediad da iawn gan Pennac, arbediad campus, ac os mi fyddai di bod yn gôl gampus am ddiffyn difrifol, ond Wer yn cael ei atal gan waith ardderchog Pennac. Mae yna gyfle arall fan hyn. Nawr te sbio chwarae teg ar Evans. Pritchard ydy'r dyn. Mae Pritchard yn ergydio. Pennac yn arbed. A chwarae teg ath y bel syth ato fo. Ond mae Pennac wedi cael 5 munud da. Ie, mae'n wedi droed chwith o fanna. Mae'n cael y siawns i fi gymryd yr edgyd ar y draws y golwr Henry. Mae wedi agor y gornel bella ar draws y golwr i fyny iddo fo un. Mewn â hi eto. Oedd hi ar y llinell ath y golwr i methu hi'n llwyr. O, maen nhw'n dod mor agos nawr, mor agos. Campus. A'r eilydd oth ymlaen Billy Borge yn ei chlirio hi. Dwi'n cymryd oedd hi ddim i gyd dros y llinell gol.